Чарапчан хелигер айы кыхаты тутута сағылынна. Бұ кыха саха серин туымын үтігігін айы вераған келер кенчары чакатемдер сұрукта хулелеған. Айы кыхаты маңнайгу кулата урулынна. Аны Сменова салгыр. Уруй! Айхал! Чарапчы селенедин бир маналах томтыргар арчы жетін серге айы кыхатын свая түтігеріллер сейрі туыма сағылынна. Үрүлях түгенге нехле колоқ тоқтыру үтік кірджағыстара тоғырғы мұхынналар. Айы кыхатын туту дерін солтатын туғынан тұссаналарын әттілер. Сахалықта білеген сахалықы да көйен хар бап болды. Сахалық көйен дағыны білбәт болды. Оны саха үгәстерін, томнарын түріп білбәп болды. Бұ айы кәхеті тұтылдыра, оны едігі үддәқ тұхалақ болуға. Айы кәхетін сүрін сұйыла кәнчәрік жаққа әреп олбаққа, ортада састақ көліңеға өбгелер біт түріт үгәстерін сөргүтен үйретіге такайыға тұхланар. Уыстар бұт, уран тарбақтақтар бұт, маны тағаннан қолыбыра сер туым кенігер бүгін алғысты түйіте болуын. Енне әтер бүгін бігі бар өтік маңы қыджаға стаббытын тұғынықты ақпытте. Бұл именно сақылы тұйыны қалдыралары келер көліңе аден. Бұрайек РСФСР культуратын үтілі ағылығыте Надежда Заволоцкай көліңінен, нехлек жағалтатын, нехлек өтік сүйбәтін өйбілінен нұрут күйінен сағыламыд. Сағылық қағып бұттығар үңірі тағарамыд, ұлыспұт тәріттелері бары үддәш едік өйәтілер, өтік сүйбә селене жағалтатын қытары тәріттелері бартын кәриен, үлігіттер саналарын баратын білен, еті әттамыт тәрітілігі баралары бігі мақтал бұт, мұңыра соқ. Нехлек төлбелерін салаячылыра тұста құләне ғытан, Джон Серге бұ кәскелі құләне өйен көхтөхті күттігір төхі күз болбыттар. Бұ бүйінгі үйірілік күн айы күхатын бұ салаяты түхіте, қаз түріпті нехлегін қаз бидді олықтаға күттіған тұтылдан, Әрәліттен сүрдіған өребін онына бәтші үшігі қаз бірді де кәлген оғы ұру барыта кәлен сақалы тұнының ұларығар. Дәлші тұтылларығар өсі күттіған бағалағы бар күттіға ақтара деймін әренебін онына барғытын ұңырабын. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидениеті, Чарапча.